Peruk. English the Indian pennywort. Scientific name Centella asiatica. Common name Gotu Kola. Spadeleaf. Brahmi. Kaki kuda. Group. Angiosperm dicotyledon. Family Apiaceae. Genus Hydrocotyle. Species Asiatical lin. Habit profuse straggling herb. Parts used whole plant. Plant size up to 20 inches in height. Peruk gi maming kun kingminishi. Peruk. About 20-inch in height. More than 20 languages. Name. They are 1. Chinese, Jizukao. 2. Cuba, Oreja da Raton. 3. Danish, Asiatisk Centella. 4. English, Centella. 5. French, Centella Asiatic. 6. German, Asiatiska. Wassernabel. 7. Hawaiian, Pohikola. 8. Hindi, Brahmi, Bangsag. Rama Manduki. 9. Italian, Uba del Tigri. 10. Japanese, Subokusa. 11. Kannada, Brahmi Soppu. 12. Korean, Byongpool. 13. Russian, Gotu Kola. 14. Spanish, Centella asiatica. 15. Sundanese, Antonin Rumbat. 16. Tamil, Mantuka Parani. 17. Telugu, Babassa. 18. Thai, by Bob. 19. Tongan, Tono, Tono Tahi. 20. Vietnamese, Kai Roma, Roma. Thank you for watching my video.